potato! Kurde ludzie, trzymajcie się! Jak tam Gregor? Ja też nagrywam, Kurwa, Adam, o kurde, utoniemy! Wow! O, ale jak tam? O kurde, naprawdę jest. Ale konkret, co? Ale zajebiście. Kurwa, jak ja to pokażę tym burakom, jak ja im to pokażę, to aż ich szczyści. Aż ich kurwa szczyści. Ej, odwróćcie się do mnie! Ej, halo! Ale, dobra, widoczki, ludzie, widoczki. Wypadniesz. Co ty nie wypadniecie z tego? Nie ma jak wypaść. Ale patrzcie co tam się stanie jak wpadniemy w tą wodę. Paj tam lecą. Tam macie coś monster, coś tam. Kurwa mać. Okej, let's go. Fucking shit. A ja cały chodzę w tym fotelu. Schnella, tak. O kurwa! Ale klapło! Yeah! Nice! Super! Yeah! Powolutku! Hey man, I'm Cape Aparat! Kurwa mać! No. A ja miałem kurwa aparat i mam cały mokry, kurwa, tak dla informacji. Adam, a ty mówiłeś, że nie będziemy mokrzy. Popatrzcie się tu w prawy boczek. A tutaj. Jest dobrze. Ale jebi. A ten już cały mokry. Halo. O, w dupę, ale pocik, co? Ja mam krople na ekranie i widzę to. I go to up. Jedziemy na horu. Wow. Ej, ale wiecie co jest? Dajcie teraz. Ale tam będzie wyciśnięcie. Patrzcie na ten zakres. Grzegorz, trzymaj. Ej, uwaga, bo ja będę trzymał, będzie nagrane. Ty też nagrywasz, trzymaj Grzesiek. Daj mi rękę. Tak o, trzymaj czyjku i będzie okej. Ej, zjadam. Alright! Let's go! Woo! Fuck! O kurwa! O, w dupę jebane! Ale była siła! O kurwa! O kurwa! To było dobre! O kurde! Ale to było negaśne, normalnie!
patrzcie mój aparat. Ale fotę zaraz powiem, bo ja strasznie wygięty byłem. Kurde, ja tam też nagle tak, bo to tak w dół zleciało. Kurwa mać, ile człowiek się tu... To jest najlepsze pobicie dzisiaj znowu. Ta. Nie widzieliśmy o co chodzi. Teraz się ładujemy do przodu, nie ma opcji. Bynajmniej ja się ładuję, bo ja muszę nagrać. Jeszcze 10 minut mi zostało. No to tak trzeba potem... Ale ja mam jeszcze drugą kartę. No ja jestem super. Kurwa, ale jaki mokry aparat. Aparacik calutki, mokrutki, ale jest normalnie wypasik, nie? Od razu mówię. Super mega. Tu się pokażcie, ostatnia scenka, nie? Wiecie co jest? Kołka nie widać. Mam czyku tak, jaki aparat jest. Widzisz pan, zobaczony. No. No. No kurwa, patrzcie ile ludzi.